any members or any executive members or chief executive member. সুতরাং সেটা business advisory কমিটির সভায় পরে যেহেতু এসেছে, কাউন্সিল চেয়ারম্যান কোন প্রস্তাব হাউসে আসবে, কোন প্রস্তাব হাউসে আসা যাবে না, সেটা স্বশাসিত জেলা পরিষদের চেয়ারম্যানের উপর একটা ডিসক্রিশনারি পাওয়ার দেওয়া আছে। সেই অনুযায়ী আমি আজকে এই প্রস্তাবটাকে মাননীয় সদস্য রুনেল দেববর্মাকে হাউসে উপস্থাপন করার জন্য অনুমতি দিচ্ছি। Ang Rule 214 TTAADC ni Constitution, Election and Conduct of Business Rules 1985, Creation of Range Involving সম্পর্কে resolution kaisa mani place khaikha. Omo hwnkhe chwng sio chini ha-o aswk bosor romwi chini ha chwng neglected wng tongmani, omo twino chwng chini Greater Tipraland ni demand khai tongmani aswk bosor romwi. Chwng Greater Tipraland ni bisingtwi chini ha ni je borok tongmani jotoni welfare ni bagwino jate chini TTAADC area, je ADC area khopjakmani, tei aboni phataro tongnai jotono twino chwng upliftment ni bagwi chini o Greater Tipraland ni demand no ang raise khaikha. Bhougolik sima khwnanani naio. Obono prothomo, actually ang jeta norokni thani clarification naimani je Greater Tripura, obo actually chini ADC ni, je obo ang mone khai chini ADC ni aota dini obo antorjatik kaisa matter. Obo o Greater Tripura bisoi twi chwng obono clarification kisa khwna khe chao. Honorable Chairman, since the honorable member has a lot of doubts about Greater Tipraland, I'll be more than happy to have a discussion tomorrow in this matter, because I think it is very clear that our demand is very much within the Constitution of India, and if there is any objection to anyone from the other side to a legitimate constitutional demand, then we should be more than happy in front of everyone to have a debate within the floor of the house. Thank you.